On les appelait tirailleurs sénégalais, mais ces hommes étaient originaires de toutes les dépendances africaines de la France, des hommes qui ont combattu au cours des deux guerres mondiales, mais aussi participé aux guerres d'Indochine et d'Algérie. On le sait, leurs pensions sont nettement inférieures à celles de leurs camarades de combat métropolitains. Or, grâce à une décision du Conseil constitutionnel rendue hier, cette différence n'existera bientôt plus. Voyez ce reportage au Bénin de Gwenaëlle Lenoir et Loïc Lemoigne. Ils l'ont chanté la Marseillaise des centaines de fois à la levée du drapeau français, bien droit. Ces anciens combattants gardent toute leur fraîcheur. Ils nous emmènent dans un café de Cotonou pour évoquer leurs souvenirs. C'était le temps des colonies. Le Bénin s'appelait Dahomey et le Dahomey, c'était la France. Ces hommes se sont engagés dans les années 50 pour la servir. Ils ont fait l'Algérie et avant ça l'Indochine pour les plus âgés, Dien Bien Phu. C'est Dien Bien Phu qu'on a trouvé beaucoup de victimes. Et morts comme blessés. Et c'est incroyable, c'est formidable. C'est le grand enfer. On a peur d'aller à la guerre, mais on est obligé, puisqu'on est volontaire. Il n'y a pas de problème. On est soumis. Voilà. On est retourné brodus ici, sans un franc. La France qu'ils ont servie s'est montrée bien peu reconnaissante. En 1959, un an avant les indépendances africaines, les pensions des anciens combattants des colonies sont gelées. Le coût de la vie augmente ici comme ailleurs, pas les retraites. En 2001, elles sont enfin revalorisées, partiellement. Aujourd'hui, nos vieux messieurs béninois touchent 250 € tous les 6 mois. On a donné notre jeunesse à la France. On aimerait avoir les mêmes pensions militaires que les Français métropolitains parce que, avant l'indépendance, il n'y avait pas eu de distinction. À la guerre, il n'y a pas de distinction. Au soir de leur vie, ils n'oublient pas qu'ils ont eu 2 pays. Le Bénin, paisible et luxuriant, et la France, pour laquelle ils furent prêts à verser leur sang. Et ils mettent la même ferveur à chanter l'hymne national béninois qu'ils avaient entonné, la Marseillaise.